سلام و ارادت مجدد خدمت یکایک شما زبان آموزان عزیز. در این قسمت 0 تا 100 مکالمه انگلیسی بین کارمند اداره گذرنامه و همچنین مشتری که قرار درخواست پاسپورت بده رو با هم تمرین میکنیم. Good morning. Welcome to the passport office. How can I help you today? خب نکته خاصی وجود نداره، این که منظور از پاسپورت آفیس یعنی اداره گذرنامه رو معنی میده. Good morning. I have come to apply for a passport. Could you please guide me through the process? در خط اول منظور از I have come to apply for a passport یعنی اومدم برای یک پاسپورت درخواست بدم یا برای یک پاسپورت اپلای کنم. در ادامه منظور از Could you please guide me through the process یعنی میشه این مرحله یا پروسه رو برای من توضیح بدی یا به من راهنمایی کنید؟ پس guide someone through the process یعنی یه مرحله رو به کسی راهنمایی کردن یا آموزش دادن و توضیح دادن. Ways to ask the clerk to explain the process for you. خب در اینجا من 3 روش دیگه که شما میخواید از کارمند اداره گذرنامه درخواست کنید که میشه مراحلش رو بهم راهنمایی کنید، به 3 روش مختلف براتون آماده کردم. A. Would you mind providing me with guidance on the process? خب چون جواب این سوال با 2 سوال دیگه فرق داره، دوستان به سوال دقت کنید. Would you mind به علاوه verb ing یا فعل ing هر زمان که ازتون پرسیده شد یعنی عیب نداره فلان کار کنم، در جواب شما حتما باید بگید No, not at all یا میتونید بگید Of course not. پس همونطور که مشاهده میکنید Would you mind providing me with guidance on the process عیب نداره مراحل رو بهم راهنمایی کنید، در جواب Of course not البته که نه. So I'll gladly guide you through the process خرسندم که مراحل رو راهنماییتون کنم. خب با این جمله یه مثال دیگه براتون میزنم. مثلا شخصی از شما میپرسه Would you mind opening the window عیب نداره پنجره رو باز کنم، شما در جواب میگید No, not at all یا of course not یعنی نه البته که عیب نداره. B. Excuse me, I'm new to this. Could you please guide me through the process? And C. Could you please take a moment to explain the process to me? خب در ابتدای جمله B وقتی میخواید توی کاری بگید ببخشید من تازه بار اولمه یا تازه کارم، میتونید بگید Excuse me, I'm new to this. ببخشید من تازه بار اولمه مثلا. Could you please guide me through the process? میتونید لطفاً مراحل رو بهم راهنمایی کنید؟ و در جمله C منظور از Could you please take a moment to explain the process to me یعنی میشه یه لحظه برام وقت بذارید و مراحل رو توضیح بدید. پس take a moment یعنی وقت گذاشتن در اصل معنی میده. Absolutely. I'd be glad to help. First, tell me, do you have all the required documents with you? در اینجا منظور از Do you have all the required documents with you یعنی آیا تمامی مدارک لازم رو همراهتون دارید؟ All the required documents یعنی تمامی مدارک لازم. Required یعنی لازم و documents یعنی مدارک. Yes, I do. But to ensure that I don't overlook anything, can you please provide me with a detailed list of all the required documents? در خط اول منظور از to ensure یعنی جهت اطمینان that که I don't overlook anything چیزی رو از قلم نمیندازم. پس overlook یعنی چیزی رو از قلم انداختن معنی میده. در خط دوم منظور از Can you please provide me with a detailed list یعنی میتونید یه لیست با جزئیات رو در اختیارم بذارید. پس provide someone with something یعنی چیزی رو در اختیار کسی گذاشتن و همچنین detailed list یعنی یه لیست با جزئیات بالا. Certainly. You'll need to provide the following documents. Number 1. Proof of citizenship. This can be a birth certificate, previous passport, and certificate of citizenship. در خط اول منظور از following documents یعنی مدارک زیر.
دوستان در جمله شماره 1 منظور از proof of citizenship یعنی مدرکی که شهروندی شما را اثبات کنه یا مدرک شهروندی. birth certificate یعنی گواهی تولد، previous passport یعنی پاسپورت قبلی شما و همچنین certificate of citizenship مدرک شهروندی. Number 2, proof of identity. A valid government-issued photo ID, such as a driver's license or national identification card. Number 3, passport application form. It needs to be properly completed, signed, and dated. در جمله شماره 2 منظور از proof of identity یعنی مدرک شناسایی. منظور از valid یعنی معتبر. Government issued ID یعنی مدرک صدور شده دولتی یا مدرک دولتی و وقتی میگیم government issued photo ID یعنی یه مدرکی که صدور شده از طرف دولت باشه و عکسدار هم باشه. منظور از driver's license یعنی گواهینامه رانندگی و همچنین national identification card یعنی کارت شناسایی ملی. Number 4. 2 recent identical color passport size photos. Number 5. Supporting identification documents. Some additional identification documents such as a social security card, health insurance card, or voter registration card. منظور از social security card یعنی کارت تأمین اجتماعی، health insurance card یعنی کارت بیمه سلامت و همچنین voter registration card یعنی کارتی که شما باهاش رأی میدید در هنگام انتخابات. Number 6. Proof of name change. If applicant's name has changed through marriage, divorce, or other legal processes, you need to provide supporting documents such as a marriage certificate, divorce decree, or a court order. Proof of name change یعنی مدرک تغییر نام. در ادامه منظور از applicant's name یعنی اسم متقاضی. Marriage یعنی ازدواج، divorce یعنی طلاق و legal processes یعنی فرایندهای قانونی. دوستان در انتهای خط منظور از marriage certificate یعنی مدرک ازدواج، divorce decree یعنی حکم طلاق. decree به معنای حکم رو میده و همچنین court order یعنی دستور دادگاه. Number 7. Parental consent for minors. If the applicant is a minor, the consent of both parents is required. This can be in the form of a letter of consent or the presence of both parents during the application process. خب منظور از parental consent یعنی رضایتنامه والدین یا رضایت والدین. parental یعنی والدین یا مربوط به والدین. منظور از minor یعنی شخصی که بالغ نیست، زیر سن قانونیه و یا بعضا معنای خردسال رو میده. در انتهای خط دوم منظور از this can be in the form of a letter of consent یعنی میتونه به شکل رضایتنامه باشه. letter of consent یعنی رضایتنامه و همچنین in the form of یعنی به شکل. And number 8, proof of address. A document that verifies your current residential address, such as utility bills, lease agreements, or bank statements. اینجا منظور از proof of address همطور که قبلا کار کردیم یعنی یه مدرکی که محل سکونتتون رو اثبات کنه یا به عبارتی مدرک اثبات سکونت. A document that verifies یعنی مدرکی که تایید کنه. verify یعنی تایید کردن، تصدیق کردن. منظور از your current residential address یعنی محل یا آدرس سکونت فعلی شما. پس residential address یعنی آدرس سکونت. در ادامه منظور از utility bill به معنای مجموعه قبوض خانگی رو میده. قبض برق، آب، گاز و غیره. به این قبض ها میگن utility bills.
lease agreement به اجاره نامه میگن و همچنین bank statements یعنی صورت حساب بانکی. Excellent. That's a good start. Now let's move on to the application form. Do you have a filled out application form or would you like assistance in completing it? دوستان در خط اول منظور از let's move on to the application form یعنی بریم سراغ فرم درخواست. پس let's move on to something یعنی بریم سراغ فلان چیز. So move on to basically means to change from one subject to another. دوستان در خط دوم منظور از filled out application form یعنی فرم درخواست پر شده. filled out اینجا به معنای adjective یا صفت رو نشون میده یعنی پر شده. در انتهای خط منظور از would you like assistance in completing it یعنی در پر کردنش برای پر کردنش کمک نیاز دارید. Yes, please. I have a few questions regarding the form. Certainly. Feel free to ask any questions you have. Thank you. I noticed there are sections asking for emergency contact information and travel plans. Are those mandatory? در خط دوم منظور از emergency contact information یعنی اطلاعات تماس ضروری. emergency یعنی ضروری و contact information یعنی اطلاعات تماس. و همچنین در انتهای خط منظور از are those mandatory یعنی اونا الزامی هن. پس mandatory هم خانواده obligatory هستش. خب دوستان من این بخش رو همینجا به پایان میرسونم و ادامه این مبحث رو در جلسه آتی برای شما عزیزان آماده میکنم. دوستان لایک، کامنت و سابسکرایب رو لطفاً فراموش نکنید و زنگوله کنارش هم بزنید که هر زمان برای شما بزرگواران ویدیو جدیدی آپلود کردم بتونید از اون با خبر بشید. تا جلسه بعدی و ادامه این مکالمه، خدا نگهدار.